täna hommikul me Mihhail Kõlvartiga, nagu meil on juba kombeks, sõime putru ja rääkisime läbi. Ja me jätkame, mitte pudru söömist, vaid läbi rääkimist. Kõik me teame sõnaka ja vaimuka Jaana Toomi nime, kuid kas me teame ka, kes ta on ja kus ta tuleb? Ma saabusin Eestisse aastal 66 Sakar tänava sünnitusmajas. Tänaseks 52-aastane Jaana Toom õppis Tartu Ülikoolis vene keelt ja kirjandust. Mul ei ole kõrgharidust. Mul on 4 kursust Tartu vene filli. Pikki aastaid töötas Jaana erinevates väljaannetes nii ajakirjaniku kui ka peatoimetajana, kuniks ta oma ema Margarita Tšernokoorova kutsel 2009. aastal Keskerakonnaga liitus. Ma olen Edgari tuline pooldaja. 186-sentimeetrine Toom oli terve elu hallipassi kandja, kuni 2008. aastal sai ta jõulukingiks Eesti kodakondsuse. Seda Edgar Savisaare ettepanekul ja peaminister Andrus Ansipi heakskiidul. Toom on olnud 2 korral abielus ja tal on 5 last, kellest kõige noorem on 12-aastane. Sahistatakse, et kui ta endale eestikeelse perekonna nime võttis, siis vene kogukond reageeris sellele negatiivselt. Ja mu neiu põlve nimi on endiselt Tšernokoorova. Toom töötab 2015. aastast Europarlamendis, kuhu ta pääses muljet avaldava ligi 25 000 häälega. Europarlamendis tööd tehes on ta silma paistnud ka näiteks 3 korral Süüria külastamisega. Seal kohtus ta ka diktaator Bashar al-Assadiga. Temaga on väga meeldiv rääkida selles mõttes, et ta mõtleb sinuga kaasa, ta arutab, ta vaidleb, aga ta ei räägi nagu meie poliitikud selliste õpitud lausungitega, mida on igav kuulata. Kuid sama kirju kui tema minevik on ka tema olevik Eesti poliitikas. 2016. aasta Keskerakonna esimehe valimistel sai Jaana Toom 348 häält ja jäi selle kalla Jüri Ratase 654 toetushäälele. Põnevus filmiliku manöövri tegi Jaana Toom 2017. aastal kohalike valimisteel, kui otsustas luua Oudekki Loone ja Olga Ivanovaga niinimetatud 3 õe liidu, mis tekitas siiski vaid tormi veeklaasis, sest Toom otsustas jääda Keskerakonna liikmeks. Me tegelikult lähme kaklema, kellega? Keskerakonnaga. No see mulle ei sobi. Te võite Jaana Toomi vihata, aga kõik armastavad tema suurepäraselt teravaid ja vaimukaid sõnavõtte. Mina võin ka vait olla vahepeal. See on väga raske, aga küll ma saan hakkama. Ma kogu aeg vägisi viimastel nädalatel mõtlen selle kuulsa Lennart Meri väljaütlemise peale, et see sit siin on meie tuleviku väetis. Ja mul on see tunne, et see sit kuidagi nagu väetiseks ei muutu. Jaana Toom on paljude vene valijate lemmik. Järsku on temast saanud aga ka suure osa eestikeelse valijaskonna lootuskiir ning Keskerakonna mõistuse hääl. Nädala vahetusel teil täitus 10 aastat Keskerakonnas. Päriselt ma ei mõelnud selle peale. Palju õnne. Ma tänan. Käesolev juubeliaasta on aga olnud äärmiselt tormiline. No, et need tänapäeva emotsioonid võib olla, kui me võrdleme seda 10 aastat perioodi, võib olla ei ole nii tähtsad. Aga no, teatud pettumas muidugi on. Aga eks see pole esimene kord. Nii et see on, ma võrdleks seda erakonnas olemist, teate seda, kuidas sa säilitad abielu. Et umbes nii, et vahest tuleb pingutada ja minna, ma ei tea, psühhoterapeuti juurde ja nii edasi. Et praegu vist on see periood, kus oleks mul seda psühhoterapeuti erakonnaga minek oleks teise koha. Kohtume Toomiga vahetult pärast Keskerakonna juhatuse koosolekut, mis oli koalitsioonikõneluste valguses kirglikum kui kunagi varem. Need inimesed, kes teile koridoris vastu tulid, ei olnud tavaline laiendatud juhtkond. Jah, kui ma väljusin Stenbocki majast, seal seisis siis kaabudega see Helmede suguosa ja siis vanem Helme rõõmsalt hõiskas mulle, noh, kas ütled meile näkku ka, et oleme natsid? Ma vastasin, et muidugi olete natsid. Mille peal ta vastas mulle, see on täielik liivakast nagu, aga siis siin olid suur vene šovinist. Ja noh, siis tulid veel isama inimesed juurde, et minu jaoks oli see natukene absurdne. Mina olen seal nagu nende keskel ja nende sõber just kui. Imelik tunne. Vahest juhtub poliitikasi. Aga kuidas üldse nagu jõudsime selle hetke nii, kus Keskerakond on valmis vene valijate häältest loobuda? Ma seda niimoodi sõnastaks, sest muidugi see ei ole nagu erakonna tahe. Paljud vene inimesed erakonnas ei ole kuigi jõuliselt sõna võtnud või sa arvate, et see reaktsioon on suurem. Et miks see nii võib olla? No
see ongi see, millest rääkis Kõlvart, et paljude ja see tegelikult vastab tõele, et see jõuõlg on kuidagi nagu tunduvalt tugevam, kui erakond on ühtne. Me võime muidugi lõhki minna, aga kes sellest võidab? Ka Vene valija sellest ei võida, on ju. Ma endiselt jään selle juurde, et Raimond loobus praegu sellest punasest nupust, mis seal käes juba oli, sest meil ikkagi on väga selgelt, enne seda kõike hääletatakse juhatuses ja siis hääletatakse volikogus. Ja kui ta vabatahtlikult laseb selle punase nupu käest, no ju siis on mingi teine motivatsioon inimesel. Kas see motivatsioon võis olla avapauk esimehe valimiskampaanias? Esimehe valimiskampaanias või eurovalimistel tarandi tegemist, mis iganes. Kui Raimond Kaljulaid otsustas erakonna juhatusest lahkuda, siis Toom seda ei tee, sest ei soovi endalt võtta võimalust vastu hääletada ehk punast nuppu vajutada. Ometi ta koalitsioonikõnelustel laua taga ei istu. Seal on Kõlvart, kes tegelikult on palju rahulikum inimene, ütleme kui mina. Võib-olla ta ei ole rahulikum inimene. Aga tal on need stressimaandamisvõtted hoopis teistsugused. Mina ei saa minna jalaga peksma mingit, nõsõnaga, jah. Et lasta seal olla ja lasta nagu tegeleb nende asjadega. Mina pigem vaatama kõrvalt, mis tegelikult pole õige. Ma saan aru, et see pole õige. Oleks pidanud minema rääkima ja kuulma oma kõrvaga. Aga noh, see on see koht, mida ma ei suutnud nagu enda suletada. Nendel valimistel saite Ida-Viirumaal 5000 häält vähem. Mis juhtus? No juhtus see esiteks, seda ei saa niimoodi võrrelda, tuleb ikka vaadata protsente. Esiteks seal on vähem valijaid. Et ma sain mingi, ma ei mäleta, täpselt mingi 24% võib-olla midagi sellist. Ja tegelikult protsentuaalselt see on teine tulemus üle riigiliselt. Valimisaktiivsus oli madal. Ja muidugi see meie omavaheline kaklus seal, ega see mõjus ju ka. Seda Narva piirkonda polnud olemas augustikuus. Ma pidin selle nagu nullist üles ehitama. Ja seal on ikka väga tugav administratiivse ressurss, mis mängib meie vastu. Plus seal Stalnuhin keeras mingisugust oma asja. No, et see kõik oli nagu, et ime, et ma sellegi sealt sain, ütlen ausalt. See pole saladus, et Lasnamäe on Keskerakonna kants. Kuid mida kohalikud arvavad sellest, kellega nende lemikud hetkel koalitsiooni läbirääkimisi peavad? Женщины, здравствуйте. Вы знаете, с кем центристы сейчас проводят коалиционные переговоры? Не знаем, к сожалению, не знаем. А вы вот знаете? Нет, вас не пугает, что они с ЭКРЕ проводят страшно, переговоры? Страшно пугает. Вы же знаете, да, о чем говорят ЭКРЕ? Да. Это повлияет как-то на ваш голос на следующих выборах? Пока не знаю. Посмотрим, что получится. Вы за центристов голосовали? Да. Мы сам селест, кой кейский раконт я ЭКРЕ омывая лепи, вот как вот. Мне кажется, что это реально. Aga ma ei tea, väga paljud eestlased on hirmul, et noh, mitte keegi ei taha seda koalitsiooni. Et noh, paljud eestlased mõtlevad, et sellises riigis ei saa elada. Noored tahavad kõik ära minna sellise jutu peale. Ma teid käirib ka see migratsiooni, poliitika, ekre ja... Jah, igasugune viha õhutamine ei ole normaalne ja ei tohikski olla normaalne. Я лично член центристской партии, и я, например, так считаю, Ратоса надо осудить, вплоть до... Убрать. Да. Ну вот убрать, да. А кто его место мог бы занять? Как? Я на том. Пожалуйста, нет. И Кылвард может быть, и Белобровцев может быть, как они посчитают нужным на съезде. Но так стремиться любой ценой, извините, это непорядочно. Центристская партия тоже как бы заселась, вроде тоже много чего-то не делала. А ЭКРЕ это как бы новая партия, я так поняла, да? Но, извините, может быть, не зря говорят, нужно кислород дать организму, чтобы он хорошо справлялся. Может быть, и здесь, вот если мы кислород это дадим, организм будет лучше работать. К власти все стремятся, вот что я хочу сказать. По-другому никак. Здесь уже многие говорят, что готовы выехать из страны, если такое произойдет. Ну нет, это, конечно, уже перебор. Потому что через 4 года все может поменяться. Вы верите в то, что коалиция 4 года может такая просуществовать? Думаю, нет. Kas teate, kellega Keskerakond hetkel koalitsiooni läbirääkimisi peab? Reformierakonnaga. Ei, EKRE-ga. Jaa, nii. Ja kuidas see teid mõjutab? No vaatame, mis sellest välja tuleb, mis see mõjutab või kas nad räägivad. Aga kas EKRE on võimeline sellistest? No vaatame, mis nad välja teevad.
Kas olete kursis nende väljaütlemiste kohta? Ja mis ikka, lastus? No kõik öeldakse välja. Enne valimisi lubavad kõik inimesed kõike. Te usute sellesse, et EKRE nüüd muudab oma taktika? Ei, ma räägin teile. Enne valimisi lubatakse kõike. Ja. See, mis välja tuleb, see teile tera. Знаете, с кем центристы сейчас проводят переговоры коалиционные? Не интересуюсь политикой вообще. Ну а как же это ЭКРЕ, это правая партия? Вас не пугает то, что они говорят о русских? Ну, знакомы, что они говорили о русских? Силы, паразиты? Так они все время говорят. Они сами нарвутся скоро. Они сами себе просто масло в огонь подкидывают и все. То есть вы верите в то, что такая коалиция может родиться? Да все возможно. На сегодняшний день все возможно, понимаете? Нет ничего невозможного просто. В случае с Юрием Ратасом я думаю, что зря, может быть, мы чего-то не знаем, может быть, есть какие-то еще причины, почему он хочет там остаться, удержаться на Эвересте. Вот. Но я думаю, что просто... Вот если взять Эверест, то есть мертвая зона, после 8 тысяч очень сложно дышать, и можно остаться там и не спуститься. Aga mida teil on öelda näiteks nende Lasnamäe elanikule näiteks, kellega me tegime küsitluse ja kes on praegu solvunud lausa Keskerakonna poliitika peale? Ei, ma saan nendest väga hästi aru. Mul pole muud öelda. Mul on tegelikult väga piinlik. Ja asi ongi selles, et no, ma usun, et me poleks neid hääli saanud, kui ma oleks enne valimise öelnud, et me lähme järgmine päev EKRE-ga koalitsiooni. Aga noh, vaatame, mis sealt välja tuleb. Ma endiselt arvan, et meil on laual kolm varianti, mitte üks. Et ikkagi on võimalus Keskerakonna jaoks Keskereform või siis opositsioon. Et ikkagi kõik kolm on laual ja täna ma ütlen veel, et see on nagu kivisse rajutud. Veel ei ole. Ja võib-olla ei saagi rajutud ka. Mis seal Reformierakonna kõneluste juures siis juhtus ikkagi? Miks see liiva jooksis? Et on spekuleeritud selle Reformierakonna ülbuse üle, et kuidas see siis välja? No mis spekuleeritud? Eks Eesti poliitik ongi selline väga toksiline. Et ma usun, et täna võib-olla Reform oleks juba valmis nagu teatud nagu, noh, vastusamme tegema. Aga esimesel päeval peale valimisi kindlasti ei olnud seda valmidust neil. Muidugi tagantjärgi ma saan aru, kus olid need vead, mida mina enda isiklikult tegin. Sest mida ütles mulle paet, et miks sa nagu uskusite, et te olete välistatud, miks sa mulle ei helistanud kell 2 öösel. Mul pole seda kogemust, meil kellegi pole seda kogemust, et me hakkame nagu, ma mõtlen Keskerakonna praegust juhtkonda, et me hakkame öösel mingid koalitsiooni läbirääkimisi pidama. Me olime nii löödud, et lihtsalt istusime niimoodi, et ah. Ometi ju Jüri Ratas saatis selle sõnumi Mart Helmele küsimusega, kas magad? Teate, ma arvan, et ta saatis mitu sõnumit, aga tegelikult ei ole väga kombeks minna nende sõnumitega meediasse. No. See on ainuke asi, mis nii-öelda lekkis. Ma usun, et need magad asju oli veel, küll ja veel. No ma ei tea seda, aga see oleks loogiline. Et praegu ei saa võtta, et Helme oli ainuke, kellega Jüri kontakteerus. Ilmselt mitte. See oleks nagu väga imelik. Aga Helmel jagus jällegi viisakust tulla sellega lehtedes. Miks ta seda tegi? No ma ei tea, ta arvabki, et ta on selline otsekohane vend. Jaana Toom on tihti EKRE esimehe Mart Helme hammaste vahele jäänud. Näiteks koalitsioonikõneluste käigus ütles Mart Helme Jüri Ratasele, et viimane ei peaks laskma Jaana Toomil endale pähe istuda. Lisaks andis ta mõista, et Toom võiks tagasi Brüsselisse minna. Tegelikult, kui sa oled läbirääkimiste laua taga, sa võiksid olla kuidagi natuke lugupeetavam oma nagu partnerite suhtes. Aga just siis see on selline, noh, nad peavad ennast võib-olla kuidagi veel natuke, ma ei tea, lihvima selles mõttes. Aga samas, noh, minu lemmik välja ütlemine minu kohta oli see, ma ei tea, kas ta on jätada selle eetrisse, aga ta juba eetris kõlas, on see, et Jaana Toom oma siniste küüntega hoiab Ratast ühes kohas nagu kinni ja see oli täitsa õune nagu. Ja seda ütles keegi Kersna, kelle abikaas on juhtumisi Reformierakonna liige ja Reformierakonna saadik riigikogus. Nii et ma ei saa öelda, et kõik need sigadused, mida minu kohta räägitakse, tulevad ainult EKRE suust. Kaugeltki mitte. Aga ikkagi, mis võib olla Jüri Ratas eesmärgiks EKRE kaasemisel? Kas ta tahab lihtsalt säilida oma peaministri koha niimoodi või siis annab lihtsalt võimaluse ekrelastele olla valitsuses, et niimoodi neile ei kasvaks opositsioonis toetust? No ütlen ausalt, esimesed paar päeva peale seda, kui nagu see hakkas sinna poole liikuma, mul oli endal ka see mõte, et Jüri hoiab kramplikult peaministri toolist kinni. Tegelikult ta pole selline inimene.
pigem ikka see, et erakond oleks võimul. Ja kuna esialgu reform ütles väga selgelt, et ei, pole teil siia asja, no siis Jüri vaataski nagu, mis on need alternatiivid. Ja ilmselt mingi hetk lihtsalt tuli juba selline seis, kus nagu enam taganeda ei saa, sest sõna ju ka loeb. Koalitsioon, poliitika, omavahelised suhted põhineb suures osas usaldusele. Ja kui üks sinu partneritest kõik sellised sõnumid muudkui meedias selekitab ja veel infot, mis seal tagatubades räägitakse, et kuidas sa teda partnerina siis usaldada saad? Öelge mulle, kus on need erakonnad Eestis? Kaks tükki, kes üksteist usaldavad. Kus nad on? Inimeste tasandil? Ei, inimeste tasandil on fine, aga see, et mina saan Kajaga läbi, ei tähenda, et ma saan läbi, ma ei tea, Michaliga või kellega iganes. Alati tekivad mingisugused turbulentsed asjad. Pole, no, ma saan aru, et peab olema sõnapidaja poliitikas, aga Eesti poliitilises kultuuris paraku see väga ei loe. Ja no, paljude jaoks kindlasti uskumatu, aga teist on saanud Keskerakonna mõistus ja südame hääl. Kas? Kus sa seda võtate nüüd? No, see on inimeste tunne. Inimeste. Ma lugesin Sutropit ja ma olin nii kuri. Sutrop ütleb, et ta kas tõesti nüüd Mihhail Kõrvat ja Jaana Tooma ei olegi meie vaenlased. Et, no, inimene, kes peksab siin nagu aastaid iga sinu väljaütlemises hakkab kiitma. Ägi see vaatad peeglust ja mõtled, kas ma ikka teen õigat asja. Kas ikka on hea, et Sutrop mind kiidab. Et ta oleks pigem targem vait olla. Aga ikkagi, kui kerge või raske oleks sellises situatsioonis olukorras erakonnast lahkuda üldse? Ei, no need ei ole asjad, mida ma hakkan meedias arutama, ma väga vabandan. Ma sellist käkki ma erakonnale küll ei tee mitte kunagi, et nad saavad teada minu käitumisest. Ma just praegu mõistsin Raimondi hukka, on ju. Ütlesin, et mina lugesin Delfist, mis ta käik on. Et miks ma pean tegema nagu samasugused lõllusi. Aga ma pole selle peale veel mõelnud. Kuigi, no ma, et see 10-aastane number oli mul kudagi tiksus peas, mingi hetk oli see tunne, et no jah, äkki piisab nüüd, äkki peab samas kuskile edasi liikuma. Ütlesiti ju PBK-s esimeses Baltiskis Vene küsimuse saates, et olete põhimõtteliselt valmis lahkuda erakonnast, kui tuleb EKRE ja Keskerakonna koalitsioon. Ütlesin, jah. See on tõesti esimene samm. Päev pärast koalitsiooni moodustamist. Koalitsioon pole moodustatud. Hetkel mitte. Te ütlesid ise ka, et võibolla EKRE ikkagi mängib mingi piirini ja siis ta loobub. Et kas selle abil nad võivad enda valijaskonda kasvatada palju-palju rohkem veel, et nad praegu nendel kõnelustel osalevad ja siis loobuvad versus see, et me lähemegi valitsusse ja 4 aastat nüüd teeme seda raskat. Ma usun, et keegi ei kasvata oma valijaskonda 4 aastat enne valimisi. See lihtsalt pole tehtas. See võib olla hästi selline lühiajaline asi, et tegelikult loob ikkagi see päeva lõpus, mis saab tehtud. Nii et see ei peaks olema praegu selline nagu taktika. Kuid on veel üks seletus. EKRE peab koalitsiooni minnes paratamatult ka palju järelandmisi tegema ja nii öelda kabineti kõlbulikumaks muutuma. On see ehk midagi, mille peale Jüri Ratas hetkel koalitsiooni koostades panustab? Siin on nagu teatud iva sees. Teine asi on see, et paljudele meile siin samas tooli peal istus üks lugupeetav Eesti poliitik, kes üritas mulle öelda, et see ongi meie ajalooline missioon võtta EKRE valitsusse ja siis on nagu see konn, neeleme selle alla ja siis nagu ongi nagu tore, suinistame ära. No et, ma kõtlesin, see konna neelemine kudagi mulle ei istu. No kui me vaatame seda ühiskonna poole pealt, ma ei teagi, mis nagu rohkem praegu lõhestaks. Ma tulin nüüd Stenbockist välja, seal seisis mingisugune väike selle meeleavaldus, inimesed on väga kurjad, aga mul tekib kogu aeg küsimus, et kus te olite, kui nad käisid tõrvikutega? Kus te nagu siis olite? Aga nüüd täna õhtul teie lähete tagasi Brüsselisse, et mis sõnumid teid seal koridorides ootavad? No selle Guy Verhofstadti kirjaga läks ikka väga-väga halvasti. Ja siis veel muidugi valas õlitulle kolleeg Gräzin, kes hakkas Guy Verhofstadtiga avalikult nagu riidlema, saatis kõikidele meppidele kirja, mis andis muidugi võimaluse isand Paedale vastata jällegi kõikidele meppidele, üksik asjalikult kirjeldades, mis asi on EKRE. Ja see ühesõnaga, kes ei teadud, need teavad. Aga kas kuidagi tekib küsimus ka see, et need, kes praegu rohkem sõna võtavad,
kavatsevad kevadel nendele valimistele vastu minna suurte häältemagnetitele. On see koht, kus paljud kasutavad praegu lihtsalt kõlapinda, et juba teha endale ka valimispropagandat kõikidest erakondadest? Ja kindlasti, kindlasti. Ja muidugi tänaste reitingute pinnalt ei ole enam lootust, et kes võtab kolmandaat, on ju. Ja see tähendab seda, et kellelgi teisel tekib mõte, et äkki nemad võtavad 2,5. Aga kes võidab, muidugi see on ikra. Kui palju see annab teile, kelle sellist lisavõimulust Indrek Tarandit teha juurde, see täna tekkinud vaidlus? No see ongi alati valik, vaadake. Et selge see, et kui ma ütleksin 2 nädalat tagasi, kõik, mul on kõrini, te olete reetulid, ma lähen ära erakonnast. Kus on kokku pressikonferentsi? Muidugi ma teeks Tarandit. Muidugi ma teeks. Aga see erakond, need 10 aastat, see on minu elu töö olnud. Ja ma seda lihtsalt ei tee. Ma pigem jään kuju istuma. Sest ma ju saan ajakirjanikuna aru, kuidas seda teha. Et noh, lihtsalt sa lähed, et ma lähen juhatusest välja. Nüüd ma olen nagu valge hobuse peal ja puhas ja ma olen nagu, okei, okay, tore. Sa saad oma punkte, kas erakond sellega võidab või võida. Aga kes siis praegusest olukorrast kõige rohkem võidab? Ma usun, et just need inimesed, kes ongi sellised, noh, kes tõmbavad nagu kõrvale, vaatavad kõrvalt, mõistavad hukka ja räägivad, ei, ei, see pole nagu, see pole õige, mis te teed. Et praegu me oleme, muidugi me oleme valimist. Meil on 6. aprill on juba viimane päev, et esitada kandidaadid, mis siin sisuliselt on 3 nädalat aega on. Et kõik see praegune nagu mullitamine selle teema juures, ta muidugi lisab kõik kellegele punkt. Ja mina olen selle võimaluse käest lastunud, ma tean seda. Kas Yana Toom on tõesti liberalismi esikaitsja või on nüüd lihtsalt Europarlamendi valimistele antud korralik avapauk? See jääb aga igaühe enda otsustada. Toom aga kinnitab, et hetkel ta erakonna esimeheks kandideerimisele ei mõtle ja jääb lootma, et loodav koalitsioon pole veel kivisse raiutud.